Aquò es l'istòria del rainal e del lop, que en aquel moment trabalhava o portava la jornada per faire las vinhas o per segar, n'impòrta, mème per copar de la linha, n'impòrta. Aquela annada aviá entreprés de faire la vinha de la Val. E començava de bona ora, lo matin, pro solide, a la levada del jorn, e jusca al ser qu'èra tard, jusca la retirada. E per pèrdre pas tròp de temps, coma zo fasiá al perfach, preniá lo despartin. Alara, aquel jorn, aviá pres una topina de mèl. Ah, çò ditz, que uèi nos n'anem regalar, eh. Aviá daissat aquela topina al fons de la rega, pardí, pindolada a un fraisse aval dins lo Pòrt de Lop. E totes dos se meton a faire, pardí. Aquò anava pro bien, la tèrra se fasiá bien, aquò anava. E tot d'un còp, a 1 ora del matin, aquí, un carrilhon a toirat, un trinhon aquí a tot petar. Ò! Plai, plai, çò ditz lo rainal, qual me sona de delai, çò ditz. Ai oblidat! Devi tenir un batème a toirat, e, bon, ò, çò ditz lo lop, se te cal anar téner un batème, es a dire que ja que lo pairin, pardí, te cal anar. E mon rainal fot lo camp. E tot lo matin, aquò trinhorlegèt, alai, a toirat, tot aquò. Oui, mès 10 oras, 11 oras, e lo rainal tornava pas jamai. Enfin, a 11 oras e mièja, quand même, tornèt arribar. E lo lop d'aquel temps aviá fosegut, perdut, parce qu'aviá pas copat tèrra, lo rainal. Aviá montat lo segon regon, el tanben, pardí, e podiá èstre al cat a miègjorn. E l'autre se ditz, n'ai fotut un bon còp, e qué fasiái? Ò, çò ditz, avant de distribuar de lichèi a tot lo monde, tot aquò, que uèi, me caliá aver lo temps. E bon, se ditz, lo lop, li, qu'aviá trabalhat tot lo matin, i acabava de despartinar. Èra dejà a miègjorn manca cinc, se ditz, que ne rèsta pas que tres o quatre pès de vit, acaba lu, e ieu comenci de davalar per despartinar. E davala, pardí. Atrapa sa museta. Ò, çò ditz, que la museta, aquò èra el qu'aviá portat la museta lo matin, semblava qu'aquò èra pas parelh. Ditz, pesa pas gaire. Duèrb la museta, duèrb, ò, çò ditz. E, çò ditz, rainal, veni veire, çò ditz, lo topin de mèl, lo cura topin es passat dedins, i a pas res pus dedins. Solament lo rainal sabiá qu'èra aquò que s'èra passat. E pren lo vial de pel dessús e devòla la cròsa, e fasiá viste. Mas que lo comprenguèsse que s'èra passat, ò, de lei batejai aquò lo pè de mil qu'aviá pagat. E acorsa lo rainal, lo rainal, el aviá l'estomac bien plen, marchava pas tan viste, mas l'autre qu'aviá l'estomac cròi que l'empachava pas de córrer. E aquò li anava, solament, aquò anava talament viste que èra plan ora que lo rainal arribèsse a la cròsa, parce que l'autre li teniá pè. Talament plan que lo rainal dintra dins sa cròsa, qu'es un bocin pus estrecha que lo li podiá pas dintrar. Mès lo li se tita darrèr, e òp, lo te trapa per una pata, mès dedins, li vesiá pas tròp arré. E se ditz, mès aqueste còp te teni. Lo rainal li ditz, pensi me téner una pateta, çò ditz, tenes pas qu'una raiceta. Ah, ben, cossí foguèt lo lop que donèt lo bon a la pata, l'autre, òp, tira la pata, se ditz, ara, veni me quèrre. E lo lop sièt d'anar se jaire a sa cròsa sans aver despartinat. E aquò arriba sovent que n'i a que foson pendent que los autres manjan lo mèl, e n'i a pas que pus coquin.